Soner. He, he. Qewete bo. Heq razî bo wayê. Ha, se kena uza hên? Se ken, weşîya Bursa rê qayt ken ha. Weşîya Bursa rê qayt ken? Wellahî Bursa hîn weş a, hîn weş a ke nîya zerrê mi şîya. Ha. Zerrê to, ha, se bî? Ha. Çîdem, no qeyde kam yo? O qeyde kam yo? Qeyde Nilüfer ma o. Ha, hetera kî se kenim? Üf, erux, meke, meke. Erux, meke, Nilüfer mi rê mevaze. Koterîme, nîyadoxê ma yê delalî, Sonerê ma, sata virêne sima rê va, roza sima xêre bo, weşîye de be sima, ewro Bursa derîme, Bursa de fetelîme. De mevinde, haydi şime. Haydi şime, haydi. Ewro nona xo ma qezenc bikerîme. Tamam. Nika jû waya ma esta Çîdeme. He. Nas kena? He. A non ra zaf hes kena. Tamam. Ez aye rê non berî ewro ya. Ma niresneme taya. Xanime vana îlam gaye rake. Xanime vana îlam gaye rake. Saat 5.30'da vecîne. Keko, mi va ke ez lawaşî berî ama lawaşe ez guman ken Çîdemî rê besî nêkeno. Ez ana qasa koke ra bicêrî berî. Nene Çîdem! Ha, se bo, se bo. Hele bê, bê, bê ha. Mi ewro to rê non qezenc kerd. Ha, non qezenc kerd? He, jû qase guret ancax to rê besî keno mi va. Ez vajî ke to ra cayê ra teklîfat bêro, ti fîlm de kay bike. Sağ ol. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay. Acep no het ser şorme, no het ser şorme, kamcî het ser şorme, Vahdet kamcî het ser şorme, ti vaje. Heto çep ser şorme, hînî yo? Tamam, de hadi bêrî ma şîme. Ah, pisingî, pisingî, pisingî. Ah, haw jû dereza uca vindeto, destê xo de kî non, non esto. Ma ve xêr dî. Qewete bo. Sağ olasın, xêr amay. Xêr mîyan de me, to kî xêr ama. Xêr mîyan de be. Se kena, weş a? Sağ olasın. Nonê şodir gureto, hînî yo? Nonê şodir gureto, soğan ra xo. Xeylê, xeylê non gureto, maşallah. Gelen giden. Nüfus qerebalix o. Nüfus qerebalix o. He. Meymanî yenê sonê. Ha, meyman zaf yenê şonê. Meyman yenê sonê. Ez vajî çê to, ma vajîme çê meyman, meymana o. He, çê meymana o, tabii. Meymandar a. Tabii, meymana ra hes kena. Tabii, hes kon. Heq şerefê to var kero. Sağ olasın. Ma to nas bikerîme. Namê mi Teslim o. Teslim. He. Soyadî to? Bulut. Teslim Bulut. Keko Teslim, kot ra wa, çand serr o ama îta? Ez Vazuğ o. Vacuğ ra wa. He, yanî Tunceli. Ben Tunceli. 89 de amo îta. 89 de amo. 89 de. 89 de amo. 89 ra nat, nazo îşte. Yanî ma vajîme haw 24 serr o. 24 serr o, yanî 24 serr o. Pekî kar gurê to, ma vajîme çik o, xebetîna, emeklî ya? Ma îta de geçim fabrîkan de gurîyenê. Ma sigorta falan, hay, feqîrîn estê. Ma hewesê sigorta değil de, yewmê ma tedî zêde bi, di quş zêde bêrê zerre diye. Sigortasız ma nika ki teber ra demiş ki îşte ama esto, di serr di falan emeklî rê esto. Xêrîye ser ma vajîme bena emeklî. Hînî? Xêr şî de ki nasip bemsa, değil. Nasip qismet, he, ma vajîme. Domanî zonê ma zanê? Domanî zanê, he, domanî zanê, layçê min qiz îşte Milli Eğitim Bakanlığı de 15 roj ravêr şî işbaşı kerd, îşte KPSS kazanmış kerde. Layko pîl îta de internet kafe esta. Çêneke lê birayê xo de gurna. Îşte ê jî ki na mabêne fetilîna, îşsiz o nika. Heq şerefê şima var kero ke zonê xo xo vîra nêkerdo. Zonê xo ser ma vame wayîrî bikerê, zonê xo bide qesî kerdene. Şexsen ez xo rê vacî, zaf zî xo rê emin ku, ez îqrarê xo rê, îmanê xo rê, köraya xo rê, gelenaya xo rê ez sadiq o. Ay ki dewam kerdene wazo. Pîrê xo zo, misayibê xo zo, keraya xo zo, firnayê zo. Heq şima de bo, Xizir şima de wayîr bo. Ez zaf zaf teşekkür. Seke dayê hano, seke dayê ke ê vazixa. Tamam, haydi qesî keme. To ra oxir xêr bo. Sağ olasın. Bimanê weşîye de. Sağ olasın. Heq razî bo. Oo, merhaba. Merhaba. Apo. He. Ma ve xêr dî. Xêr ve selamet. Se kena? Rind ane, sağ ol. Ti çitur a? Heq rajî bo, weşîya sima. Çi hal derîme? Rind îme. Zof rind îme. Çok şükür ke rind a. Çok şükür ke sima kî rind îme. Xo nas kerdene de, ala ti kam a? Ben, ez Pilemurîye ra wo. Şah İsmail Şimşek yani. Şah İsmail Şimşek. Ya, 74'ten beri buradayım. Raver 74 ra raver. Değil mi? He, îta ra. 74 nîyo. He, 74. Ha? 74. 74 ra. Na het sima ame, îta kotî yo? Ti vake ke ameyme îta derîme, îta kotî yo? Îta Kestel o. He, bağlîyê kotî yo, bağlîyê kamcî suk o? Bursa. Bağlîyê Bursa o. Qeza Bursa o. Bursa o, qeza Bursa o, anga Bursa ra bağlî yo îta. Nika kot ra yena? Anga pazar ra yon, şanê tenê kartol, pîyaz gurêtî, rono, rono teze. Bena kena mîyaz, mîyaz pozena, loqme, ha. Ma ewro meşte pozena îşte. Vake mi hewn dîyo. Teşekkür kena. Sağ ol. Cênike. Cênike hewn dîyo. Hewn xo de çi dîyo apo? To rê qesey kerd to? Vake tornan bîya vînî, ez berbûne tersane loqme pozena. Heqa eme kero, heqa eme kero. Heq tornê sima, ewladê sima, sima rê verdo. Ci rê sitar bo apo. Teşekkür kena ana, Heq sima rê kî sitar bo. Allah size de yardımcı olsun. Kanalê sima rê kî teşekkür keme, sima fetelînê, biz guru duymuş keme. Heq rajî bo, Heq şerefê sima bar kero. Xanime vana îlam kaya rake. Xanime vana îlam kaya rake. Saat 5.30'da vecîne, 5.30'da tam ha. Raştî kî sata programê ma. Ti raşt. Bazen 25 geçe çıkıyor. Heya, ama tim a tim 25 ke verde ra o siro programê ma esto. Heya, heya. Yanî nemîne de nîya. Ya, saat 6ine rê kî 5, 10 vêrenê. Wey, wey, qeda to jê xeylê giran o. Bide, bide, bide destê mi. Wey, pepo, pepo, pepo. Wey, jê de giran o. Kîlo xo çiqaş bê? Valla, 16 kağıt donê, heştî donê. 16 neydi? 16, heşt, 24 kağıt. 24 kağıt. Heya. Ma sima rê halal bo. Eve weşên borê sima. Ez kî to rê teşekkür kon, sağ ol. Sima kî weş be. Ez to de yen. Anîya şêrîme. Xo de rind nîyade. Nîyajlîya mi rê kî selam vaze, pîya şêrîme. Sağ ol. Ti wes, ti wes ve kederê ma. Kederê sima kî. Ez înî to nêbeno, eve lingî sono. Dereza. He. Xêr ama. Xêrin qewl olsun. Se kena, rind a? Rind ane, sağ ol. Sima dîme daha bîme rind. Çima ser, anê şapqê xo anya bijê. Anya qorê mi ser vindero. Qorê to ser vindero. Nya porê to delalî biaso. Çarê to biaso. Nîyo, dahîna rind beno. Qeda ez Pilemurîye ra ne. Ha, vaje. 1977 ra amane na memleket. 1979. Ya. 79. Na memleket de ma îşte yokluk ver memleket o ca verda ameyme îta, naza sürünmüş bîme, az çok îşte biraz rahata vecayme rehet, na layık nêweşîye xêr nêdana ma. Heq şima de bo, Heq şîfa û xêr bido. Çi nêweşîye esta? Ameliyat bîyane, böbregê o de ameliyat bîyane, rahatsız ane. Ondan sonra. Pon domanê mi estê. Heq to rê verdo. Ponê mi estê. Allah'a şükür, çêneka min a jû Varto de, memleketê to de malim a, Muş de. Muş de. Ya, merkez de ra. Çima ser, çima ser. Xeberê cêna jumîn de. Ya, şiyane amane. Şiya Varto. Ninga to kewte Varto yanî. Şiyane balık werdê amane Varto de. Mosî werdê. Ya. Mosî çinay? Mosê, alabalık. Alabalık, ya. Çima ser. Dereza, namê xo bi xêr. Namê mi Heyder o. Heyder. Ha, zaten Tuncelî de hîrê name estê. Heyder, Mehmet, Alî. Nê, Heyder, Düzgün, Alî. Nê namê zaten enî zaten. Düzgün ma rê wayîr her zaman ma. Sor urdem ra venga Düzgün dayme. Çima ser. Dereza, ez wazen pers kerî. Dewe ra, dewe de nika karê dewe de hecetî bî. Namê ê heceta êno to vîrî? Qida namê hecetu ma derze kerdo postî. Selike kerda postî. Hengajî, gayî, tirpane, tawuk, kolî. Ma her çî kerdo yanî. Vaştirîye? Vaştirîye çînita, derze kerdo, selike kerda postî. Her çî ma kerdo yanî. Ta birîye ê kar kena? Nika emeklî yanî, ez kar nêkon, rahatsız ane. Şikir ke emeklî ya. Allah'a şükür, îşte geçinmiş beme, soyme, sima dîme daha bîme memnun. Heq razî bo. Ya sima kulturê ma vîn nêkenê, Heqî sima rê yardımcı bo. Şima ser çiqa ma dest ra yeno ma keme. Tamam, da kulturê ma ya vîn mebo, ma ke sima dî sabê. Heq razî bo. Ma kî beme zerrîweş, beme keyfweş. Nika ez wazen pers bikerî. Mintiqa o ke ma tede rîme nika kot ro? Naza Qale Maleşî ya, sarê Tuncelîye, Pilemurîye, karışık o yanî. Pêro îta amê. Pêro îta, pêro îta bîyê kom. Şima jumîn de derbas kenê? He ya. Heq tede rê yel kom bedo, yel kom ke bo, ma ebe yel kom omur beno berz. Şima jumîn ra cêra meker ma vajîme. Oldu. Jumîn ra memnun ê? Sağ ol, memnun me. Çok şükürler. Ê, ez xatirê xo wazen. Oxir bo, sima dîme zaf bîme memnun, Xizir sima rê yardimcî o, Duzgin Baba car der, cara Vartoy ho vîra kerd name. Ay, Goşkar Baba. Goşkar Baba yardimcî sima pêro. Goşkar Baba, pêro cumla ma de bo ma vajîme. Sima dîme zaf sa bîme, çok teşekkür kom. Şafqê xo ki onca sarê xo ser ne. Çok sağ ol. Haydi. Xatir be to. Xizir yardimcî sima bo. Ronişe cayê xo de. Vallahi çalışıyoruz abla, 20 yıldır çalışıyorum, daha böyle bir evlenme parası bile bulup evlenemedim. Hala bekarız yani. Mestê ci ra çiçege biwazî. Tamam. Gune ti nîya ewke çiçega rindeke ci rê berê ya. Erê, tamam. Söz dana mi? E, keke bin. Namê xanimî çike bîye? Vaze. Naîme. Naîme. To rê çiçege yena waye. Selam rusnen to rê. Bira. Vaze. Qeda to bijêne, mîkrofon bijê, ti qesey bike, lastik bide mi. Tamam. Tu pers ke. Ti pers kerî to ra. Pers ke, ez to ra vajîne. Ma nika kî nafa kî ti mi ra pers ke. Tu xêr ama. Xêr mendîme bao. Se kena? Weşîya to. Ti se kena? Ez kî rind îne. Rind a? Heya, rind îne. Yê rind. Gurîna cayê de? Heya, gurên. Fabrika de gurên. Kam fabrika de gurîna? Karma karışık bîyo. Karma karışık bîyo. Fabrika de gurên. Çimento fabrikası de gurên. Çimento fabrikası de gurîna ya? Heya. Ti wexto uza gurîna? Ser bîye. Ser? Heya. Maşallah, ti zon ma rind musa. Xizir bo ke. Ma ez Dersim de derine. Ti Dersim ra? Ez Dersim derine. Ne, ti Dersim de nîya ke? Ti Bursa der a nika? Ya, nika Bursa derine. Ez uza ra wine vaze. Ya, ez uza ra wine. Nika zonê ma salix dame ci. Nîyadoxê ma yê delalî, birayê min o. Bülent birayê min o. No kî çikê min o? Werezayê min o. Namê xo, namê dê kî Gökdeniz o. Gökdeniz o. Birayê xo yo pîl kî esto, namê dê kî Ekin Deniz o. Qusurê mi de nîyamedere, ameyîme Bursa, birayê mi Bursa de Kestel de nîseno ro, mi waste ke birayê xo de kî qesey bikerîne, qusurê mi de nîyamedere. Sesî çin o bîyê? To kî çin o, weşê to. Ti nika welat ra, Tuncelîye ra, Dersim ra xeylê waxto dûr ya. Wî, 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 wî. Heq amro xeyr to de pîyêm. Xeylê serrî yo ke ti dûr ya. Siro ke ti zewejîya ama îta, nika welat koto ra to vîrî. Ala yê ke welat der ê, welatê xo ser o ma rê tayê qesey bike, qedayê to bijêrî. Çi qesey bikerîne? Özlem esto, hasret esto. Toa kî çin o. Toa kî çin o, se vajîne. Însala a hesreta to roze. Amnon, amnon yen. Heya, amnon yen. Amnon, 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 amnon. Çond amnon tu yena? Ya. Na amnon yen. Înşallah. Na amnon ez yon Dersim. Yena Dersim. Ya. Ala vaze yê ke Dersim der ê, yîne rê çîyê vaze. Pêrune selam ken. Toa çin o. Toa çin o, qedayê to bijêrîne. Gökdeniz, tayê kî ti ma de qesey bike. Gökdeniz, söyle merhaba. Selam söyle herkese Gökdeniz. El salla. Halaya el salla. Halaya el salla, Gülcan halaya. El salla. Gülcan halaya el salla. Neyse, amka xo rê çîyê nêva. Mîkrofon kot ra mi dest. Birayê mi kî leyê mi der o. Ez îta ra waa ho Gülcane rê selamunê xo rusnen, honde dest kowu. Doman rê selamunê xo rusnen, yê ke Tuncelîye der ê. Mordemê ho rê selamunê xo rusnen. Aleyküm selam vazê sima kî qarşîyê ekran de. Ma rind kerd bira. Ez êndî xatirê xo to ra biwajîne. Ma têlewe derîme, Gökdeniz bijê virara mi ra pîyê. Tamam. Xo de rind nîyade. Tu kî. Hetê mi ra lew dile gerane. Tamam pîyê. Înşallah ti amnon yena. Tamam. Uza de yeme têlewe, onca beme jü aile. Tamam, qedayê to bijêrîne. Gökdeniz. Xo de rind nîyade. Qedayê to bijêrîne. Hadi, lazek bijê so çê. Apo. Efendim. Xêr ama. Xêrin kabul. Sima kî xêr ame. Ti va ke efendim. Sima kî xêr ame. Xêr mîyan de bê. Xêr mîyan de mê. Çitur ê, rind ê? Weşîya şima wazenme. Heq razî bo. Heq sima ra razî bo. Ti çitor a, rind a, durumê to senîn o? Çok şükür. Na rê şikir bo. Heq rê şikir bo. Nay rê şikir, hînî yo? Min a şikir, na rê şikir bo. Heq emro xêr bido. Amin, amin. Heq sima ra kî razî bo. Cenab-ı Hak sebrê sima bo. Apo delal. Efendim. Namê to bi xêr? Mehmet, Mehmet o. Mehmet. Apo Mehmet. Efendim. Çand serrî ya? Yakını 80 bîyane. 80? Ya. Maşallah, maşallah. Na rê şikir bo. Na rê şikir, ya. Na rê şikir bo. Ti emrê xo de çi dî, çi nêdî? Ma emrê xo de mi her gore xo ma her çi dîyo. Her çi dîyo. Heya, ma. Ma rê tayê qal bike. Pîyê ma, kalikê ma, ma ma, ma pêro kî birîk bîme, birîyê ma rind bî, îşê ma rind bî. Her çîyê ma kî rind bî. Pekî nika kî nêweş îme, tabî rahatsız îme, honde beter nêkerîme. Kotî de kar mekerîme. Reca kena, reca kena, lew nan to dest ra. Ti çi nêweşîye derbaz kerdî? Ez nêweşî tansiyon da mi ro. Tansiyon da to. Tansiyon da mi ro, ka bese nêko kesî bikerî. Zaf zaf geçmiş bo. Heq şîfa û xêr bido to. Sağ ol, Allah razı olsun. Lew nan çimanê ser ra. Heq razî bo. Ap Mehmet, kot ra wa? Ez Kirdim ra, Kirdim ra, dewanê Kirdim ra. Qeza ma Pilemur ra. Pilemur ra wa? Ha. Tuncelî ra wa? Vilatê ma Tuncelî ya. Tuncelî ya. Ya. Nika ke qalê Tuncelî ke kenê, Tengik vanê xo ra, yabancı. Anlamîş kerdo? Ya, ya. Ma na rê kî, na rê şikir bo, uca ka kenê, ca bi ca dano. Dano. Zaf teng îme uca. Na rê şikir bo. Heq verê dest paya mekero ma. Amin, amin. Cenab-ı Hak namê heme de ma te, ma te teber nêkero. Cumle însanan rê, cumle dinya ma vajîme, weşîye bido, rindîye bido. Cenab-ı Hak Teala cumle de weşîye bido, kotek ma uza de ma rê. Çiman ser. Ap Mehmet, ez vajî ti nê zimelê xo qe nêterdê? Ez qatê zimelanê xo nêno. Nêbenay, nîyo? Îmkanê xo çin o. Îmkan çin o. Qey? Hala vajî qey? Nika, yanî, kitabê ma de o çin o. Heh, çin o. Ne, o çin o. No adet o ma vajîme, hînî? No adetê ma henî do. Ana, to ke zimelê xo te, tamam. O îşte to ke çira kerdo? Madem ke ti Elî, Elî Beyt a, Elî bîya, warê pîr a, warê ravêr a, warê murşîd a, gereke ti na raa xo vinî nêkerê. Raa vinî nêkerê. Ma ke raa xo ke kerde vinî, her kes ma cêno enede. Raşt a. Yanî yo, raşt a, raşt a. Raa xo gereke ma vinî nêkerê. Pîrê xo uca va nas bikirî, ravêrê xo nas bikirî, pîyê xo nas bikirî, lazê xo nas bikirî. Ama cîranê xo nas bikirî. Ma ke cîranê xo ke nas nêkir, heqê xo kî ma nas nêkirî. Ma ser, weş û war be, ez xatirê xo wazen to ra. Cenab-ı Hak tederê sima nêdo. Her sima ra razî bo. Ez jî to ra ne. Biman weşîye de, Heq weşîye bido to. Cenab-ı Hak weşîye sima do. Çimanê mi ser, Heq razî bo. Xêr, sima xêr amo, sar û çimanê ma ser. Sar çimê to weş be, xatir bi to. Ma heyatî vake ke ti ser de bîya kirkewe. Se bikerî, ma halê ma nîyaro moa mi. Ya, ya, Allah razı olsun, wa mi. Heq sima ra kî rajî bo, Heq to ra kî rajî bo. Sağ ol. Se kena, çi esto, çi çin o? Ma çi esto, doxir kokim mi caro nêsim, xir doman ta jiyare, ta lewê ma der ê. Heya. Ta bîyê ca şîyê ya. Ha, yere. Zewejîye. Ya, ya. Bide, bide, destê xo bide ma, Xizir, Xizir. Ala namê xo mi rê vaze. Se bî? Hîrê ten cîyarê evlî, di tene çênê evlî cîyarê. Heya. Ponc tene ti zewezna, çond bekarê to estê? Çond azevî? Hîrê tene mi estê, di tene na nîşanlames bîyê. Cenab-ı Hak cano weş ci da, qizê ma na wo. Tewr qizê ma kênek a. Çêneka. Ya, a çê der a, a zeva? A çê der a. A çê der a? Ya, a çê der a. Domanê bîn, î nîşanlî yê. Sima nîsa kerdo pa? Nîsan kerdo pa. Key nîsa kerdo pa? Veyve key anê? Ana Rozu. Ana Rozu sima nîsa kerd pa. Tene xo toparlamış kerîme, hona qida çocuğum. Huye, huye, Heq aye nêkero. Heq aye nêkero. Daye? Daye, ti Dêrsim ra wa? Heya. Ma kî Dêrsim ra yîme. Sima kî uza ra yê? Heya, çê pîyê mi kî Dêrsim ra. Kot ra, kamcî het ra yê sima? Hetê Gelîya Misku ra. Gelîya Misku. Heya. Bağlîyê kamcî ewk a? Hetê Ovacığı der o ancî? Nê, nê, hetê Ovacığı, hetê Dêrsim de. Avor de. Ovor der o ya? Ya. Ma namê to xêr? Ya. Namê mi Selvî ya. Sewlî ya? Ya. Ti zof rindek a. Cencênîya to, ez qe, yanî cencênîya to de ti se kerdo ke? Xizir va ke ti zof rindeke vîya. Ma derdê na dîna de qida to bî. Heq aye nêkero. Heq aye nêkero. Ere vinde sima rê çay ver, çay sima çitur nîya vinde? Çay nana ver? Ma çay simeme. Ti derdê çay mece qeda to. Sağ ol. Ti derdê çay mece. Ma çay kî simeme, awe kî simeme. Ti qe meraq meke. Helal olsun. Meraq meke. Ti namê mi zonena? Namê to Çiğdem a, ma kotî ro ti sera Çiğdem a, uza ro sona, uza ro yena. Çiğdeme ginena waro. Çiğdeme ke gina waro, ti daha nîya ewk bena? Ya, Heq nêkero, Heq. Allah korusun. Cenab-ı Allah korusun. Sima kî, sima rê kî sitar bo. Sona dewe yena moa mi? He? Sona dewe yena? Ma kotî şêrî ame, mercê mi cawa hinan kanan. Ya. Nêsonê? Emser ma na rozu ma şîme. Das mi ra şîme Erzingan. Şî Erzingan? Şîme Tuncelî. Ya. Se kerd uza de? Ya, şîme uza ana çêneke. Şefê to ame hurên? Reçize vîye. Heq şîfe bidero ci. Amîn. Sima berd jûare ez vajî ya. Ya, ya. Berd kamcî jûare? Berd Buk, Buk. Wê, sima berd Buk. Ya, ma berd Buk, Buk. Ama cao de giran o, cao de wes o raştî. Îta ra Buk rê selam vajîme. Qirvana xo kerd sima. Ya. Qewlê Mihemedî vo. Sağ ol. Qewlê Heqî vo. Sağ ol, ana to ra ez kena. Îna mi vana, abla ama vano. Kam? Abla Çiğdem ana. Abla Çiğdem ama vana. Heq şerefê to var kero. Sevkerine endî to ra xatir biwajîne. Xo de rind nîyade. Dîna. Heya. Ti destê xo bide ma. Nê ma ti nêna îta. Ez yen, yen. Ti meterse. Ez yen. Ez de to der o. Ti meterse. Moa mi. Sağ ol, var ol. Allah razı olsun. Heq to ra kî rajî bo. Heq to ra kî rajî bo. De bimane weşîye de. Najnê. Çira hîn destê xo kerdî xo ver? Se kerîne, feqîrîya ma ra, çîlê ma ra. Ma nika qijên de vatêne ki destanê xo xo ver mekerê, xirab o. He, vatêne destûn xo ver mekerê, ti destûn kena ver, milet mireno. He, hînî yo? He, ya, xirab o vatêne, he, ama ne yapayım? To nêveno, to nêveno, ne yapalım? To nêveno. Se kena, weş a, rind a? Wes, tu wes, tu se kena, çitur ya? Can tu weş be, xirazi bo, nan tu dest ra. Na çik a nîya to destê xo de gureta? Haq destane. Î torna min am, torna berd mekteb ya, hora kerd dê mi teyar de. He, torna ti? He. Heq to rê verdo. Haq to rê kî nasîb kero. Ey, ma û pîyê xo qey wayîr çi bena? Ma û pîyê ho gurîno, feqîrê, kîra der ê. Borcê ho estê, dênê ho esto, mecbur se kerd, ewlada min a. Heq tey. Lewê mi de kî vêsan mende, ret nêkon. Heq şerefê to var. Se kerdine? Nika doman kerdî pîlî, xelesnay ra, nafa kî dora tornû. He, nafa kî tornû dima fetelîn. Ha, çor serrî dima ra fetelîn, Xizir vane. Heq keder. Sona, şîye anaokul jûye, nika sona üç a, tako bînî kî sona jûye. Şona çandîne ti va ke şona? Jûye sona hîrêyine, jûye kî sona jûye. Nika kerda raşt. Verê coy va ke üç, nîyo? Tawo tirkîyê to kî baş o ez vajî, nîyo? Bira, ma ho vîra kerd şî, nalet olsun. Ma qesey nêke, qesey nêke, ho vîra kerd şî. Na, se kem bira? Orte milet de qesey kem, sima ma ra xever danê, sima çi vanê, sima ça zonê ho qesey kenê? Mecburî, se bikeme ma? Fam nêkenê coka în vanê, nîyo? Se bikeme, mecburî me. Nika ma vajîme zonê her kesî, her kes rê weş o. Ya tabii ki, henî yo. Zonê ma ma rê wes o, zonê îne îne rê wes o ama îşte vanê sima çi qesey kenê, sima xever danê ma ra vanê, sima ma haqa ma de qesey kenê. Halbukî ma çîyo nê qesey nêkeme yanî, nêvame toa. Hînî yo, yanî ma zonê xo qesey keme yanî. Ê se zonê xo qesey kenê, ma kî nê. Heya. Pekî, eke televîzyon de, radon de ma vajîme cayê de eke zonê ma ame qesey kerdene, ti ke yanî Heşna, weşê to şono? Tabii ki wesê mi ra sono. He. Na ju hefte na ra ve şey ma izlemis kerd. He. Axa mi dî vallahi nişt ro berva. Va ke ti nêverdana şêr do, mi va çik ra şêr do, ti ke ju milyarê to bibo ke ti şêrî bêrî. Sona dewe, dewe de kesê ma çin o, dewe ma vêsnê, bonê ma riznê. Ma şîme dewe de, şîme çê kam de vinderîme. Kes çin o yanî, dewe bîyo tol, dewe vêsnê, kes nêverdanê. Verg hes tede bile yanî qedî, verg hes mesela wa mi par şî ame, vana ju mor ra başka to çin o. Yanî ew qilançke, tar tur vanê nîya pêro ra kerda vîn yanî çin o. Sadece mor nîya sarmisê juvîn benê. Hîn bêkes menda dewe. He, bêkes menda yanî. Düzgün Baba vano ben böyle bazı rüyada görüyorum, gidiyorum. Van şêrine muru top kerine, şêrine gozu top kerine. Ama son hiç to nêvînon, peyser coron ra. Qe nêşîya ti hona? Hiç nêşîne, îşte 86ine de ma ameyme ta. Hiç nêşîne çünkü durumê ma. 86 de ama. He, 86 de amine ama. Ez vajî xêrî ser, xêrî ser şona. Ama çik ra şîme ya, borç çok, kız nişanlı. Deyn zaf ê. He, deyn zaf ê. Mordemek emekli, o da barsakê milleti geçirdi. Bir emekli parasıyla yani. Başka çin o yani. Heq şima de bo, Xizir şima de sitar bo ez vajî. Sima, Xizir sima de sitar bo. Xizir sima, linga sima kemere nêverno. Xizir sima neqî yaramazî ra sima ra dûr bero. Heq to ra kî razî bo. Xatirê xo wazen. Nîyadoxê ma delal, gerîyayîşê ma berdewam keno. Ma kot derîme, onca suka Bursa derîme, hetê Kestel de nika yew firina non derîme. Îta embazê ma estê, şarê ma esto. Ma ewro hal heqete dine hem pers keme, hem kî na nas keme. Bira, xêr bo. Xêr mano. To rê qewet bo ma vajîme. Allah razî bo. Heq xêr kero, bereket bo. Allah razî bo, xêr xatir. Se kenê, rehet ê? Baş, ma se kenê? Allah razî bo, ma kî rindîme. Ti ça ra wa? Baş ê, Diyarbekir. Bi Diyarbekir ra. Kotî Diyarbekir ra? Pîranê. Pîran ra. E, çima ser. Îta şarê Pîranê esto, zaf o? Şarê Pîranê uta nê de, Bursa mond zaf o. Ha, Bursa de zaf o. Uta zî estî, Bursa zî estî. Rind, rind. Namê to bi xêr? Namê mi Elî. Elî. Bira Elî, çand serr o no kar de şuxulîna, xebetîna? 8 serr o. 8 serr o? 8 serr o, haw rind bese kena. Haw rind a yanî, maşallah. Rind a, rind a. Kar, no kar nêzdîyê karê min o, ti zana? Ez kî zamanê mi lahmacun viraşte ya. Tamam, na, yanî no zur nîyo ha? Ma meslektaş ê. Hem ma meslektaş jumîn mi, wila ya. Elî. Ez zur nêkeno ha. Çi zur keke? Ez hemî kî kebab, ostayê kebab ya yanî. Ez ê lahmacun yo. Ê lahmacun yo. Ê, çima ser. Roje de ma vajîme hatan şan çiqa non vejena? 1500. 1500. Ê, rind, bereket bo ma vajîme. Allah razî. Şarê ma îta non ra hes keno ez. Non ra hes keno. Ê, hes keno. Pêro Zaza, Tuncelî. Zazayê Tuncelî. Başka? Erzincanî. Erzincanî. Diyarbekir. Diyarbekirî, çi rind. Ez kî to de tayê alkarî bikerî, yardim bikerî. Ewro nona xo ma qezenc bikerîme. Tamam. Nika jû waya ma esta Çîdeme. He. Nas kena? He. A non ra zaf hes kena. Tamam. Ez aye rê non berî ewro ya. Peki. Ma niresneme taya, werdena daye ra. Wellahî, amanîya ma berda ya. Şodir hatan şan wena ya. Mird nêbena. Wa bo, wa bo. He? Wa bo. Canê daye weş bo, nîyo? Ha, wa, gonca. Ma ewro qezenc kerîme. Ha, tayê ewk bidime, ez kî to rê alkarî bikerî, bira. Ha, ayta ra bicîme, nîyo? He. Anîya cême, he? Anîya fîme pira? Fîme pira. He. Ha. Bes o nîyo? He? Alî, çand serrî Alî? Ez 29. 29 serrî ya. Heq emro xêr bido, emro derg bido. Zewaj esto? Ney, çinî yo. Çinî yo? Ney. Bêkar a? Bêkar. E, xêrî ser ma vajîme, mirad o. Heq miradê to keno. Jû şit helale vejeno. Ma raştê to, raştê to. Muhakkak to şit helal vejeno, he? He. Înşallah xêrî ser. Alî, şima çand mordemî te xebetînê? Ma hewt tenî xeftên ke. Hewt tenî? He. Hetê cêr de kî estê, hînî yo? Cêr de estê, cêr. Ê se kenê, mîr miştê kenê? Ê mîr hezrenê, ez ê te pojena. Îta pojena. Ê, wextê ma vajîme pojayîş ra tepîya se kena? He? Pojayîş ra tepîya se kena? Bektaşa dun, şoför gêno deken kasa, beno bakala. Beno bakala ra vila keno, nîyo? E, ma uta roşenê. Keno. Uta roşenê. Bakala roşenê. Alî, şona Pîran êna? Ez şonê. Şu wext şona yena? Ez yew ser çinî eşîya. Yew ser? Çinî. Çinî yo. Ha, evet. Ay, ay, ma se bikerîme? Ez îndî nona xo bicêrî, nîyo? Bigire. Non hazir o? E, hazir o. Kamcî nonê dana mi? Ama ez nonê firin nêwazen. Lavaş esto ya lavaş? Lavaş. Ez anîya nona de girse yanî, lavaşo de girse bicêrî. Tamam. Çîdem rê ancax bese keno. E, tamam. Ez uca ra bicêrî şorî. Nîyo? Tamam, bigire. Beno? Tamam. Beno. Ez zaf zaf teşekkür kena. Ez teşekkür ken. Heq razî bo. Allah razî bo, çima ser. Qewetê bido şima, Heq mevajîme. Heq xêr kero, bereket kero. De xatir be to. Bimane weşîye de. Xêr weşî. Hadi, şima ser. Keko, mi va ke ez lavaşî bêrî ama lavaşe ez guman ken Çîdemî rê besî nêkeno. Ez ana qasa koke ra bicêrî bêrî. Bere. Beno? Beno, beno. Heq şeref to var kero. Zaf teşekkür kena. Ez qasa xo bicêrî. Nere Çîdem? Hele bê, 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 ha. Ewro to rê non qezenç kerd. Ha, ju qase guret ancak to rê besî kerd mi va. Nîyo? Evet, evet, evet. Ma rê bes o. Ma rê bes o. Hala ju bire. Tam xo senên o, rind o. Hala tam ki. Rind o. Weş to şî. Ere poto. Lavaş çinê bî? Ere mi dest. Ere lavaş çinê bî? Mi destê xo poto ha. Însan vano Heq to ra razî bo, Heq keder dest pay to medero. Ez ê guman ke ke ti nêzanê. Ez. Kam nêzano? Xafilî meke. Tamam, ma sey teme bê ha, bê ma şîme bure bê. Lavaş çinê, çinê. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay. Li ser bana bin bana, ez dixvînim vay vay. Ez aşiqê lê lê, çavê şinim vay vay. Heqîyê ma. Vaze waye. Vajî. Vaze. To rê nêvan xo naskerdene de, kam to naskerdene do, Sonerê ma, Sonerê ma. Heya, nîyadoxê ma yê delal, Heqî ewro ma de, ma vajim bira Heqî, hatan şand ma de gêra, o kî Tuncelî ra o, embaz o, heval o de rindek o, baş o, ez zaf zaf teşekkür ken seba emegê de ra ewro. Ez kî sima rê teşekkür kon, sima xêr amê. Çitur ê, rind ê? Weşîya to, ti se kena? Heq rajî bo, ez kî rind ane. Tayê xo ser o qesey bike. Ma to nas keme, tayê xo ser o qesey bike. Zerrê to de ke çîyê esto, zerrê to ra ke çîyê yeno, ho rê ti qesey bike. Ma to ra persu pers nêkeme. Hin. Valla ez xo çitur sima rê tanıtmış ker, ez îşte meyve suyu fabrikası de gurîyenî. Îşte fabrika tene kote kriz. Ma kî îşte kar ca verda, îşte nika bası kar esto, îşte î dima fetelîn. Dal nîya, nika onca ez gurîn. Heqa şikir. Îşte bası ju karo bîn esto nîyetê mi de, Allah nasip kısmet ederse inşallah uska gurîn yanî. Çik o, ala vajî, çik o? O güvenlik. Güvenlik işi ya. İnşallah, güvenlik inşallah, işi. İnşallah. Sonra demek işte Allah nasip kısmet ederse onca artık ju hevalê xo ke dî zewejîn êndî, nîyetê mi o yönde. Heya, zevo ma. Artık tabii önce kar. Kar vejî. Nilüferê rê kar vejî. Zewaj uca vindero. Çîyo bîn ame mi vîrî. Nika bira Heqî. Vaze bira. Ti va ke karo bîn esto, ez guman ken ê başlamış ken. Ez to rê ju kar tarîf kerî. Tamam. Tamam. Nika ti zaf yakışıklı ya. Sağ ol, eksik olma. Semt a. Tamam. Ez vajî ke to ra cayê ra teklîfat bêro, ti fîlm de kay bike. Sağ ol, Heq rajî bo. Başrol de kay bike. Heq rajî bo. O rindekîya tu ya. Sağ ol. Ez xeberê ruşnen. Sağ ol, eksik olma. Dayna beno rind. Allah razı bo. Nika demê zewac ser qesî. Heq to ra rajî bo. Zewecî uyo yanî îşte. Nilüferê ma rê kar vejîye. Deftera Nilüfera ma. Önce kar. Orada mi Heq ke nesîb kerd îşte, uyo ke qafika mi de yanî mordemo de ne ke yanî profîlo ke ne ke vejîya karşî mi înşallah. Profîl. Tamam, yanî vinde, tabii, vinde, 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 vinde. Yanî, ya. Vaje, juya ke şite helale. Şite helale bo, tabii, aqilê xo rindek bo, qelbê xo rindek bo. Rîyê xo rindek nêbo, qelbê xo rindek bo, sarê xo rindek bo, aqilê xo rindek bo. Juya pîsine bo nîya. Hînî yo? Vallahi. Erê nê. Heqî, Heqî, Heq zaneno. Heqî pak o. Heq zaneno. Heqî, Heqî ti vake ke profîlê ke aqilê mi der o, sarê mi der o. Ala o profîl ser tayê çî vaze yanî. Senî profîl o? Sütun bo, jê mi barîye bo, jê mi. Estağfurullah. Tabii, tabii. Tima tim ti hem bikere. Çiğdem a barîye. Ti maşallah jê mankena. O ku to ra qesana xirabin vano. O mi rê vano. O mi rê qesî vano. O bravo, bravo, bravo. Çîyêne nêvano. O bira ma o çîyo xirabin to ra nêvano. Sima arkadaş jûbînî. Tabii. İşte. A weşîya rindeke nîya zerrê to yo. Heq rajî vo to ra. Heq sima ra rajî vo. Rind ke amay, rind ke ma sima nas kerd. Saya sima de kulturê xo nas kenme, işte însananê xo vênenme. Îşte sima zaf meşakkat dîyo. Heq sima rê yardımcı vo. Daha se vajîne, nêzon yanî. Raya to kî, raya Xizir. Amîn înşallah. Weş qal keno. Ê va ke, verê roportaj va ke ez qe nêşkîn qesî biker. Ho ma ra dayna rind qesî keno ya. Zaman açılmış yanî. Saya sima de. Soner to rê çîyê vajî, o tene ewk kerdêne. Yanî, heyecan. Tereddüt. Yanî bese ken, nêken, hata na wext çîyêne nêkerdin qa. İşte vatena mi yonde ra, Heq rajî vo sima ra. Rind ke amê sima, rind ke sima nas kerd. Unca bekle kenme înşallah, ra sima ke gunatkar o, sima rê unca bon yardımcı înşallah. İmkanlarım dahilinde. Înşallah. Ez wazen jü çî pers bikerî. Ha, pers ke. Ma persê xo kerd hazir ya. Ha. Jü qeyde esto, muzîk ma vajîme. Ez ê ebe fekê xo vajî, hala ti zanena o muzîkê kam yo, çik o. Tırırın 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 dararararariram. Tırırın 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 darararariram da tam. Yê Hababam Sınıfı. Ha? Heqî, Heqî wes û war be bira. Sağ ol. Ve lew to ra nê. Ama ma Heqî ez to maç bikerî. Ha? Paç ke, paç ke. Heq rajî bo sima ra. Hem maç o hem paç o. Sağ olun. Vake ke Heqî wes û war bo leyê ma de, ama Metin kî leyê ma de vî. Heya. Hay o vinete. Heq direk razî bo. De haydi. Hadi ma şîme. Tamam. De haydi. De haydi. Zonê ma o. O senî zonê ma o. Verg merg estê. Verg zof ê naze. Tüdüt kayke more. Na çik a? Na baston a? Şemsiye ya. Na şey. Elime almıyorum. Çiğdem. Ti zonena? Ez zamanê qumandanê na qale bîya. Alanca zirû keno. Nerê na qale mi viraştê? Soner, mi xatirê Heqî sane. Mi xatirê Heqî sane ro. Yaw, to rê olî bo, Heq bo, dîvan bo, na qale mi viraştê ya. Tamam, ti eve na destûnê xo viraşto, bername qapan ke, bername qapan ke. Ya da xo may delal, ez verê qala xo de ewro xatirê şima wazen, bimanê weşîye de. Ez kî êndî xatir biwajî, bimanê rindîye de sima. Xatir be sima.